Sideline sa tuwing Drakulang mga bareta. PNP padagos ang investigasyon sa insidente ng pambabadil sa ginupatan na Ligaw City. Barkada ni Jesus program para sa mga jóvenes nagpuuna sa DCGB sa pakikipagtabangan sa Diocesan Commission on Youth kan Diocese o kan Diocese kan Legazpi. Feebox nagkondukta nin assessment sa mga bubun sa palibot kang Bulkan Mayon bilang parte kang padagos ng monitoring sa sitwasyon kang bulkan. Pagbaba ka numero nin murder as in homicide cases sa Bicol Region na irehistro kan PRO5. Sa lado ng Bareta sa lado nasyonal, Brokis Campiso kontra Dolyar, bako arayo ang posibilidad na pumakol sa 60 pesos sigon sa retired Bangko Sentral ng Pilipinas Deputy Governor. Executive Secretary Ralph Recto nangapudan sa DOH as in PhilHealth na pahiwason ang benepisyo sa middle class. Department of Agriculture pinapundo ang agricultural reclassification application. Navotas City Representative Toby Tiangco nag-abiso kay Presidente Marcos na dai magpaapekto sa impeachment. Sa ibang nasyon, tensyon entrika ni US law enforcement sa demonstrador lalong naging seryoso kasunod kan mga paggadan sa Minneapolis. Baretang Sports, San Miguel Beermen pugol na ang 2-1 na bentahe matapos pamarangkalon ang TNT 5G sa Best of 7 PBA 50th Season Philippine Cup Finals. Yan ang headlines ng Dracula mga bareta alas 7. Asin kami po ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Daingiba. Ngunyan sa detalles ka mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Gadaan ang duwang persona mantang duwaman ang lugadan sa magkasiblag na pambabadil sa ginubatan sa Ligaw City sa probinsya kan Albay. Sa inisyal na impormasyon ka mga otoridad may kinaraman sa illegal na droga asin iwal sa sabong o bulang at nahiling na motibo sa likod kang pambabadil. Henot na nangyari ang pambabadil pasado alas 10 ninaga kan Sabado, Enero 24 sa sitio Makael, Barangay Pandan, Ligaw City. Nagmamaneho kan sa iyang motorsiklo ang 41 anyos na lalaki na nagtatrabaho bilang sentensyador sa bulang kasabay ang 21 anyos na SK Kagawad na parehong mga residente kan Barangay Lumacao, Ginubatan Albay kang biglang pagbabadilon. Kanday panamidbida ng mga sospek na lunad kan sarong motorsiklo. Dinara pa sa ospital ang mga biktima alagad dead on arrival ang 41 anyos na biktima mantang lugadan ang backride kani na SK Kagawad. Sa siblag na insidente alas 2 nin maagakon kasudma Enero 25 sarong 45 anyos ang nagadanman mantang lugadan ang 56 anyos kan pagbadilon man kandi na midbida na riding in tandem sa sitio Kisapi, Barangay Magiron, Ginubatan, Albay. Sigon kay Ginubatan Municipal Police Station Chief of Police Lieutenant Colonel Joseph Imperial, may kinaraman sa droga ang pigiling na motibo sa krimen alagad sa ngunyang padagos pa na investigasyon. Mientras tanto nagkapadagos man ngunyan ang hot pursuit operation ka mga otoridad sa mga suspetsado sa nasabing mga krimen. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nagpuuna ang panibagong programa para sa mga jóvenes sa DCGB na may titulong Barkada ni Jesus sa pakikipagtabangan sa Diocesan Commission on Youth o DYC kan Diocese kan Legazpi na may katuyuhan na mapakusog ang spiritual na buhay as in values formation kan young people sa probinsya kan Albay. Sa ginibong launching kan nakaaging Sabado, sinabi ni DYC Chairman Reverend Father Andro Drox de Vera na dakulang bagay ang nasabing programa na maengganyar sa mga jóvenes na maging barkada ni Jesus as in maging parte kan sa indang buhay.
Tinaawan doon ni Father De Vera na ang deeper friendship sa kagurangnan nagpapatibay sa paagi nin pagpangaji, pag-atindir nin banal na misa, asin paghinanyog sa tataramon kan mahal na Diyos. Dagdag pa ni Father De Vera na ang strong peer relationships dapat rooted sa pagtubod, asin ang makahulugan na koneksyon sa mahal na Diyos. Ang programang Barkada ni Jesus, maaantabayan kada aldaw nin Sabado, alas 2 sagod alas 3 nin pagkahapon. Mientras tanto, padagos ang pigagibong investigasyon kan Ligao City PNP manungod sa insidente ng pambabadil gadaan sa Sitio Makael, Barangay Pandan, Ligao City, kanakaging aldaw. Sigon sa pulisya, bandang alas 12:30 ng pagkodo mantang lunad din itom asin asul na motorsiklong Honda Click ang duwang biktima pauli na sa barangay Pinamanikian kang bigla sindang maputukan kan daay panamidbida na sospek na lunad man ni motorsiklo. Tulos man na nagdulag ang mga sospek pasiring sa barangay Pinamikian. Sa kunyang pinagigibok ang pulisya at pursuit operation, tanganing maraman na motibo, koneksyon, asin pagkakamidbid kan sospek. Tulos na nakipag-koordinar ang lokal na gobyerno kan Tabaco City sa opisina ni na Provincial Engineer Dante Baclao asin Albay Governor Noel Rosal tanganing maghagad nin tabang sa pagpakarahay kan track and field kan Tabaco National High School. Basado ini sa kahagadan ni Division Sports Officer na si Domingo Set Butalon. Sa lokal na gobyerno kan Tabaco City na pinamamayuhan ni Tabaco City Mayor Ray Bragais kanakaaging aldaw. Sigun sa alkalde, maubot kan lakdang na masiguro ang ligtas asin matanos na pasilidad para sa mga estudyante pati atletang Tabakenyo, partikular na sa mga pag-ensayo sa mga kompetisyon. Ginibo kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang pag-assess sa mga bubon sa palibot kang bulkan mayon bilang parte kang padagos na monitoring sa sitwasyon kang bulkan. Sigon sa ensya katakod man ini kananotaran na pagbabago sa volume asin sa nahiling na sitwasyon kan tubig. Dagdag ba kang PHIVOLCS na ananuman na pagbabago katakod kan groundwater system asin posibleng magserbing palatandaan o sinyal ng mga prosesong nangyayari sa rarom kandaga kay bana na ang posibleng ground deformation. Ang mga datos na sendang nakolekta gagamiton dagani na mas masabutan ang presenting aktibidad kan bulkan mayon asin makatabang sa pagiras ni anunsyo sa publiko. Personal na binisita kan mga opisyales kan lokal na gobyerno kan Bakakay Albay ang Barangay Misibis bilang kasimbagan sa pinaabot na reklamo manungod sa pinagigibong howling sa baybayon kaini. Sigun sa impormasyon, tulos na pinagtututukan kan lokal na gobyerno ang nasabing issue asin naghagad man in tulos na aksyon ang lokal na gobyerno. Apera kaini plano man kan mga opisyales na imbitaran ang mga personahes kan DENR, MGB asin iba pa tanganing magkaigwanin hararom na pag-ururon asin magkakanigong aksyon manungod sa nasabing reklamo. Sa iba pang baretang lokal, nagpahag din pagkadisganar asin pagkauyam si Ligao City Mayor Fernando Gonzales sa day matapos-tapos na roadworks kan Department of Public Works and Highways o DPWH sa Morera Road kan Barangay Morera, Ginubatan, Albay. Sigun kay Gonzales na dainin traffic management system ang kontratista sa lugar na dapat mariparo o magriparo ka mga opisyalis kan DPWH sa pagsasabing minaresulta ini sa magabat na bulos kan trapiko kung saan napiktadong maray ang mga motorista asin biyahero. Magiramduman na Disyembre 2025, pinuna na nasabing patrabaho sa Morera alagad. Sagod sa ngunyan, dahil pa nagtatapos. Nagagrangay naman ang mga biyahero dahilan sa traffic congestion kung saan nakaorong kan DCGB News si Drew Ranera na nagiras kan siya ang pagkadisganar sa nasabing problema. Tinawan nito ni Ranera na bilang taxpayer asin biyahero, may diretso siyang magreklamo sa gobyerno sa pagsasabing apektadong maray ang buhay bako sa na siya kundi kang kadaklan na nag-aagi sa nasabing lugar. Naerehistro kan PNP Bicol ang pagbaba nin bilang kan murder as in homicide cases sa Rehiyon Bicol para sa taong 2025 kumpara sa taong 2024, sigun sa datos kan National Oversight Committee on AIDOAID. Sigun sa komitiba, nag-ibaba ang murder cases halit sa 203 kan taong 2024, nasa 129 na sana kanakaaging taon o may kabilugan na pag-ibaba na 74 kaso o 36.34%, mientras ang homicide cases nagbaba man hali sa 66 kan taong 2024 pasiring sa 41 kan taong 2025 o pagbaba nin 25 kaso o 37.88%.
Sigon kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Eresito Miranda, resulta ini kan ginibong Enhanced Managing Police Operations Program na parte kan focus agenda kan ahensya sa pagmantinir kan pasi orden sa rehiyon. Mientras tanto, kinumpirmar kan Department of the Interior and Local Government o DILG Albay na operational asin pwedeng gamiton ang mga L300 rescue vehicles kang kada barangay sa Kamalig Albay matapos ang ginibong inspeksyon kada kaging aldaw sa Noida Park kan munisipalidad. Sigong kay DILG Albay Engineer Tiffany Bonifacio, pinag-inspeksyon ninda ang kabilugan na kondisyon ka mga bikolo kay bana na ang mga kagamitan para sa emerhensya arog kan first aid kits asin ang pagsunod kan tamang procurement asin completion requirements. Kinumpirmar man kang opisina na nasa maray na kondisyon ang gabos na bikolo asin kompleto ang mga kagamitan na preparadong magamit sa oras ng emerhensya sa palibot. Niyugyog din magnitude 3.1 na linog ang Masbate alas 7:57 kasubanggi, sigon sa FIVOX. Basado sa ipinuluwas na earthquake information ka na ahensya, may rarom ini na 9 na kilometro ang linog as inaitalaan ang epicenter sa Claveria, Masbate. Pinagkonsiderar ini bilang hababaan kusog kan paglinog asin daing pinaglalaoman na malalang danyos. Nagtiri po ng mga personalis kan PNP Bicol sa Heroes Shrine sa Laugan Camp Simeonola kaswapon bilang parte kan paggirumdum kan Day of National Remembrance para sa SAF 44. Ang SAF 44 ang bilang ka mga personalis na nagadaan sa Mama Sapano Maguindanao 11 taon na ang nakakaagi. Pinanginutan ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Eresito Miranda ang seremonya simbinasan minsay ni PNP Chief Police General Jose Melencio C. Nartates Jr. na sigiraran na nagpahayagan sa ng isog asin pagiging Nation Sentinels of Peace. Sinundan man ini ni wreath-laying ceremony na kaibanan ng iba pang mga personal sa sintugang kanagadana si Police Inspector Max Jim Tria na salamenting Bicolano na kaibanan kan sa 44. Sigon man kay Miranda, anasabing pagrumdom nagsisirbing pagmidbid kan dedikasyon, lealtad asin sakripisyo kan mga kapulisan asin padagos na nagdataon ng inspirasyon sa mga Bicolano na magpadagos sa misyon ng serbisyo asin proteksyon. Namidbida na kan mga otoridad an ina kan umboy na nako ang gadan sa ampang kan sarong apartment sa Barangay Bagong Bayan Sur kan Biyernes, Enero 23. Sigon kay Naga City PNP Chief Police Colonel Gilbert Fariñas, an ina kan umboy sarong 22 anyos na estudyante halit sa Camarines Norte asin presenteng nagaadal sa sarong midbid na universidad sa Naga City. Padagos man na pinigigibo kan mga otoridad ang investigasyon tanganing maaraman ang kabilugan na pangyayari asin ang mga paninimbagan katakod gan insidente. Sa ngunyan presenteng nakapatente an umboy sa Barangay Hall kan Bagong Bayan Sur mantang pinagahalat ang lakdang kan mga otoridad. Mga tugang primerong party ang kastang bareta alas 7, mga bareta sa lado lokal, ang mga bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon ispor sa kamugtagang kampanahon, makalis lamang po kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ayun no, si Jopit na torpe dati, may ka-holding hands na ngayon.
Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ang may kasama. Drink responsibly. DZGB Barreta alas 7. Sa lado nasyonal, bakaarayo ang posibilidad na bumagsak sa 60 pesos ang Turkish Campiso kontra dolyar sigon kay retired Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, Deputy Governor Diwa Agonigundo. Sinabi ni Ginigundo na paramiantas na makulpa ang pagbugbog sa piso matapos mangutang ang gobyerno ng $2.75 bilyon o 162 bilyon pesos gikan sa mga foreign creditor alagad yaong pamagiraray ang patakot na bumagsak ini sa 60 pesos laban sa dolyar. Dagdag pa ni Ginigundo na difícil magpahayag ng sarong level pero dahil magiging imposible na pwedeng maging senior citizen ang satuyang piso. Gustong sabihon, there is nothing sacred about 60 or 61 pesos or going back to 57 or 56 pesos. Tinawan niya doon ang importansya kang pagbalanse kan ekonomiya partikular na ang pagsiguro na marambong ini mantang pigmamantinir na kababa ang inflation. Sana dapat ang pigapod ng balance of payments deficit asin kay puan padakulaon ang koleksyon kang gobyerno tanganing bako pirming gipit asin naglalaom sa foreign borrowings. Ang BOP deficit yuan short kanasyon kulang ng pambayad sa gabos na pig-importa kay banana ang interes sa mga utang kasin foreign loans na nagmamature asin nagluluwas na investments dahil kapos ang foreign investment. Revenue sa exports asin remittances na naglalaog kan 2025 $5.7 billion ang short sa balance of payments na pig-report kang BSP asin biglalao manining madudugangan pa ng $3.4 bilyon ngunya na taon. Nagpatanid si Ginigundo na magkapadagaw sa pagluya kang piso kung day magiro ang gobyerno kontra sa panghabas sa fondo ka nasyon asin kung day makahiling ng paglaom ang mga tao sa ekonomiya mantang ang nagkukulang ini sa pagbayad sa imports asin foreign debt asin interest payments. Nangapudan sa Executive Secretary Ralph Recto sa Department of Health o DOH as in Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na pahiwason ang mga benepisyo as in package partikular na para sa middle class. Sigon sa Office of the Executive Secretary, ginimo ni Recto ang pangapudan kan makipaghuron kay DOH Secretary Ted Herbosa as in PhilHealth President as in CEO Edwin Mercado kan Enero 20. Tinaawan doon ni Recto na importanteng mamatean kan mga nasa middle class na padagos sa pagbayad nin buwis asin kontribusyon an katumbas na benepisyo sa indang nagagastos. Kasabay kaini tinukarman sa pagtiripon an mga lakdang tanganing mas epektibong maipautob ang zero balance billing program tanganing tunay na mamatean kan publiko. Mientras na inireport kan DOH na nasa ultimong kabtang ang pagbilog kan DOH LGU Healthcare Provider Network na may kamauotan na suportaran ang mga lokal na gobyerno sa pagtataonin mas halangkaw na level ng serbisyong medikal. Pinapundo kan Department of Agriculture o DA ang reclassification application ka mga umahan as iba pang tanuman para mapakanamanan ang mga dagang pang-agrikultural bantang pigadalan kang gobyerno kung paano inihigpitan. Ipinautob ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. ang moratorium sa kusog kan Department of Circular No. 1 na pinagkaluwas kan Enero 5 kaya tulos na pinundo kan ahensya ang pagresibi asin pagproseso sa mga aplikasyon para sa Land Use Reclassification Certification asin madurarani sa good sa Hunyo 2026. Ipiproseso pa manggiraray kan Department of Agriculture ang mga aplikasyon na naisumitir bago ipatob ang freeze order pero dahil kani-aaksyonan ang mga aplikasyon mantang may moratorium pa. Inimplementar kan DA ang moratorium dahil sa padagos dalan conversion asin pagadit na maluya ang produksyon ng pagkaon kaya mas dakol ang kakaipuhanan na importasyon ng bagas asin magiging hostage o bihag ang nasyon kan foreign suppliers. Pikonektar kan DA ang moratorium sa land conversion sa mas maiwas kaining pagsulong sa 2026 para pakusugon ang food security kasabay ka mga lakdang. Sinabi kaining magpapakusog sa supply chains, magpapagayon sa farm infrastructure asin magkapaitaas sa farm productivity. Mantang daipigaksyonan ang mga land conversion application pag-aadalan kan DA ang regulatory framework asin kung paano papakusugon ang regulasyon sa land conversion.
Inabisuhan ni Navota City Representative Toby Tiangco si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dai magpaapekto sa impeachment complaint na isinaangat kontra sa iya. Sinabi ni Tiangco na ang Presidente igwang responsibilidad na siguruhon ang padagos na serbisyo sa mga Pilipino. Sinabi pa kan kongresista na aram ng unyan na medyo nasasakitan ang ekonomiya ka nasyon na didifisilan ang mga namamanwaan kung kaya dapat mag-focus ang presidente. Si Attorney Andre De Jesus ang primerong nagsumitir ng impeachment complaint kontra kay PBBM kan Enero 19. Nagbalo man magsumitir ang Makabayan Bloc as in grupo ni dating anak kalusugan Representative Mike Defensor nin separadong impeachment complaint kan Enero 22. Nagtagama ang administrasyon ng 7.8 billion pesos sa capital outlay kan 19 na aeropuerto para ma-upgrade ang aviation facility ka mga iniasin mapagayon ang air travel experience ka mga pasahero. Sigon kay House Minority Leader as in 4-piece party list representative Marcelino Libanan ang nireport kan Minoria ang mga alokasyon sa publiko tanganing makaibanan ninda ini sa pagbantay sa mga proyektong pigagastusan kang gobyerno. Sigon kay Libanan naglalaom sinda sa upgrades tanganing mapakusog an overall as air travel experience ka mga pasahero makaing ganyan ni mas dako na turista suportahan ang pagrambong kan small and medium enterprises as makakrear nin dugang na trabaho. Sigon kay Libanan na lokasyon naka-itemize sa 2026 national budget ang pondo para sa capital outlays pigtagama para sa New Dumaguete Airport 2.5 billion pesos, Tacloban Airport 741.7 milyon, Mati Airport 700 milyon, Lawag International Airport 507.3 milyon, New Naga Airport 444.6 milyon, Ormoc Airport 433 milyon pesos, Busuanga Airport 415 milyon, Candon Airport 350 milyon, New Manila International Airport 200 milyon pesos, Katbalugan Airport 200 milyon pesos, Calibo International Airport 19 o kaya 195.5 milyon, Camiguin Airport 150 milyon, Bukidnon Airport 150 milyon pesos, Dait Airport 150 milyon pesos, Bicol International Airport 150 milyon pesos man, Central Mindanao Mlang Airport 100 milyon, Siargao Airport 100 milyon, asin Antique Airport 99.5 milyon pesos. Sigon sa Department of Transportation, ang pondo gagamiton para sa konstruksyon asin pagpapagayon ka mga runway, taxiway, rampa, control tower, asin passenger terminals. Sinabi ni Libanan na ang Busuanga Airport nagkaigwaman ng 70 milyon pesos in Siargao Airport, 23 milyon pesos na pigtagama para sa pagkapagayon ka night rating kaini. May 160 milyon man ang Kawayan Airport para sa night rating. Ang night rating sa airport, iyo ang mga ekipahe, arog kan ilaw, navigation and safety systems, nagaipuan para makapagpadagos ang operasyon kan aeroplano maski na low visibility sa lugar lalo na sa paggabanggi. Nagbago nin taktika ang mga grupong nagpapabakal nin umboy online, tanganing daitulos madiskubre kan mga autoridad. Sigun kay National Authority for Child Care o NACC Assistant Secretary Rowena Macalintal, imbis na umboy ayam ang nakabugtak sa mga post kan mga sindikato, pero kapag kahuro na ang mga ini, umboy palan ang pigpapabakal. Sinabi ni Macalintal na nagbago nin estratehiya ang mga sindikato dahil dakol ang mga naaresto sa tabang kan Facebook, kaya pinakusog kan mga otoridad ang monitoring sa social media sites. Sa ngunyan, ipinahayag ni Macalintal na aktibong marhay ang surveillance kan NACC as in Philippine National Police tanganing makortar ang online baby selling. Tinaawanin doon ni Macalintal na bawal ipabakay o ipabakal ang umboy asin lalong warang online adoption. Kaya nangapudan ini sa publiko na dai magbakal nin umboy dahil may kahampang ining padusa sa irarom kanlay. Dakol nang na-flag down na grupo sa online nagpapabakal nin umboy asin may mga nadadakop man asin igwanang nasentensyahan sa korte dahil sa pagpabakal nin umboy. Sigun pa kay Macalintal na may mekanismo sa ley na pwedeng isurrender ang aki asin atamanon sa mga pasilidad kan Department of Social Welfare and Development kung daikayang atamanon asin padakulaon imbis na ipabakal o iwalat kung sain-sain. Sa bareta niya to sa ibang nasyon,
Nagiwas pa ang mga protesta sa Minneapolis kan weekend mantang nagkukusog ang tensyon entry ka mga nagpoprotesta asi mga otoridad kasunod ka nagkamperang insidente ng bayolensya. Kanakaaging simana sarong federal law enforcement officer ang nakabadil ni sarong lalaki na nagdulag sa sarong traffic stop asin pigsasabing uminatake sa opisyal kay banan ang duwa pang iba. Kanakaaging aldaw sarong lalaki man ang nagadaan sa sarong engkwentro sa mga federal agents na nakadugang sa dagit kang publiko. Napagaraman ang insidente kasunod kanenero 7 kung saan nagadaan ang 37 anyos na ina na si Rainy Good ka mga membros kan US Immigration and Customs Enforcement o ICE. Kinumpirdinar ni Minneapolis Mayor Jacob Frey si US President Donald Trump asin ang administrasyon kay ni sa indang paghandle sa sitwasyon. Sigung kay Frey, pira pa daw na mga residentes kay ni asin pira pang Amerikano ang kaypuan na magadan o makulugan ni Maray bago matapos ang operasyon kan ICE. Inakusaran man kan alkalde si US Vice President J.D. Vance na nagbisita sa syudad dahil sa kawaran ng aksyon para mapakulpa ang tensyon. Baretang Sports, pugol na kan San Miguel Beermen ang 2-1 na advantage sa Best of 7 PBA 50th Season Philippine Cup Finals. Laban sa TNT Tropang 5G sa score na 95-89. Naging agresibo ang TNT sa last quarter kung sa inairehistro ninda ang 10-0 run. Asin pugol ninda ang score na 89-88 na bentahe sa kawat na ginibo sa Mall of Asia Arena. Alagad nakakuha nin tsansa sa CJ Perez. Asin na ilaog ang 4-pointer na natatadang 41.8 seconds. Sinunan pa ni Perez nin 3 points sa natatadang 12.3 na segundo para dagos ng makuha kan Beermen. Ang score na 2-1 na bentahe. Inumaw ni San Miguel head coach Leo Austria si Perez dahil daiininawa ranin focus sa paggana. Nangen si Perez sa paggana kan Beermen na igwang 20 puntos, 5 rebounds, 4 na assist asin sarong steal. Mantang igwama na 16 na puntos, 27 rebounds si Junmar Fajardo. Para po sa kamugtangang panahon, nasa linya man si Sir Ariel Samudyo kang Pag-asa Duiste Regional Forecasting Center sa Ciudad kan Legazpi. Sir Ariel, good morning, please come in. Maray na aga po. Tapos sa tuyong weather forecast mo na Lunes, shoreline ang nakaka-apekto sa sirangan na parte kang Bisaya sa Mindanao, samantalang northeast monsoon o duro sa Amihan na ang nakaka-apekto man sa Luzon, pati naman sa ibang parte man kan Visayas. Hindi sa Kabikulan, ang mga probinsya kan Sorsogon asin Masbate, inaasahan man na magkakaigwanin mga panganoro na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-uran asin mga pulong pagkikilat pagtakuldol dahil man sa shoreline. Samantalang ang natatandang parte kan Kabikulan, inaasahan man ang mga panganoro na kalangitan na may mga maluyang pag-uranin dahil man sa epekto kang Amihan. Katamtaman hanggang sa makusog na duros na hali sa norteng sirangan na mamamatian na may katamtaman hanggang sa maalong na kadagatan. Kinating agwat kang temperatura sa maghapon, 123 hanggang 30 antas kang Celsius. Ang saldang, masirang alas 6:12 ngunya nin aga, masulno pa dyan na alas 5:43 nin hapon. Alipod di sa Diyos di Pag-asa, Ariel Samudyo. Thank you, Sir Ariel. Mga tugang yan na po ang kabilugang kasatuyang Bareta alas 7. Mga Baretang tinipasin kinalap sa DCGP News Base na nakalis na 12 oras. Pangarang po ka nakatuwang niyato sa pagsurat ka mga Bareta, Jenny Matthew Villaran, siringman si Nicole Ann Gloriani. Lado Technical, yan po dyan si Chief Ramir Tanay, mantang sa DCGP Social Media Department. Kasabay tapos si Jerome Nico Martinez. Hello kay Kuya Bob Candano, good morning, welcome back niya. And condolence daw sa family ni former teacher Ma'am Amelia Base of Sugod Bakakay Albay from Tabaco High School Batch 71, represented by Engineer Kuya Bob Candano and to Attorney Judge Sammy Vendia and company and Ma'am Emily Bonafe. She may rest in peace. Siya naman kay Benji De Pogi, good morning. Vilma Balde Marquez, good morning, watching from Cruzada, Legazpi. And may Realista Lola, good morning. Siya naman si Cora Balaoro is watching. Good morning po sa mga nag-antabay kabos sa 729 kHz. Sabitan ka mga radyo. Balik na po kami sa DCGB YouTube channel. Sharing man sa DCGB News Online Facebook page at sa DCGB Live app. Kami po ang silabang naging mga tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sabagan na po masunod ang hapot with VP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini.
tuhod, siko,